Algo que no saben todos los jugadores de Waven es que existen los puntos de misión. Estos puntos de misión nos sirven para desbloquear diferentes islas, diferentes barcos. Estos tienen distintos estilos dependiendo del modelo que queramos. Esto nos brinda la posibilidad de hacer otras actividades mientras esperamos la salida oficial del juego, que vendrá con mucho contenido nuevo. Así que ya sabes, no pierdas la oportunidad de conseguir estos personalizados y ser el más cancherito de tus partidas. Si te está gustando este juego y quieres mantenerte al día con toda la información y todas las guías relacionadas, no olvides suscribirte. Bye.